Araham Sama Sambuddho Bhagava Bhagavantan Abhivademi Buddham Bhagavantam Abhivademi Swakato Bhagavata Dhammo Swakato Bhagavata Dhammo Dhamma Namasami Dhammam Namasami Supatipanno Bhagavato Sāvaka Sangho Supatipanno Bhagavato Sāvaka Sangho Sanghang Namami. Sangham Namami. You may need Sakara Hitam Bhagavatam Sasaka Sankhana Pujayana. Ananani Miyandam Bhagavatam Vachaya Abhigaitum Bhaganu Karantam Ṭhānissati Chakaramase Bhagavato Arahato Samba Sambuddhassa Namo Tassa Bhagavato Arahato Samba Sambuddhassa Namo Tassa Bhagavato Arahato Samba Sambuddhassa Tathāpada Bhagavata Evam Kranayam Kirti Sando Abhugata Ete Peso Bhagavāraham Sambuddha Vija Charana Sampanno Sugato Lokavido Anuttaro Purisadhamma Sarati Satha Deva Manasana Buddho Bhagavati Andamyamudha Bhikti Karomasai Tavarata Niguna Bhyutam Sudhabhyana Karuna Isamakatato Bodhe Siyo Sujanatan Kamalam Vasura Wanda Mahantamanam Sirasa Janenda Buddho Yo Sambhavanam Samanam Ke Mamutama Pahamani Samantanam Vandamitam Sirenaha Buddha Sahasmita Sova Buddho Me Samikisaro Buddho Dukha Sagata Cha Vedata Cha Tasame Buddha Sahamiyademi Sariram Jivitam Jidam Vandanto Ham Charisami Buddha Seva Subodhita Nati Me Saranam Buddho Me Saranam Vara Etena Sacha Vajena Vandeyam Satu Sasane Buddham Me Vandamanena Yam Punyam Pasutamida Samvepi Antarayame Mahesum Tasate Jasa Andamyam Dhamma Nisatiyam Karomasai Bhagavata Dhammo Sandhintiko Akaliko Ehipasiko Opanayiko Pachatam Veditamo Vinyuhite Andamyam Dhamma Bhikti Karomasai Digunayo Yavasena Sayo Yo Magapaka Pariyati Vimoka Veda Dhammo Kuloka Patana Tatadaritai Vanda Mahanta Maharang Varadhamma Mettā Dhammo Yo Sambhavanam Saranam Ke Mamatama Tutiyami Satantanam Vajamitam Sirenaha Dhamma Sahasmita Sova Dhammo Me Samikisaro Dhammo Dukha Sagata Cha Vedata Cha Tasame Dhamma Saham Niyademi Sariram Jivitam Jidam Vandanto Ham Charisami Dhamma Seva Sudhammatam
Nati me saranang anyam, Amo me saranang varam, Etena satya vanjena, Vandeyam satu sasane, Amma me vandamanena, Yam punyam pasutam vidam, Sabbe piyantaraya me, Mahesum tasade jasa. Andriyan Sangha Vesipiniyan Karamasai Bhagavato Savaka Sangho Ojo Pate Panyo Bhagavato Savaka Sangho Yaya Pate Panyo Bhagavato Savaka Sangho Sami Chipate Panyo Bhagavato Savaka Sangho Yaridam Chatari Purisa Yukami Yapta Purisa Bhogala Esa Bhagavato Savaka Sangho Ahuneyo Pahuneyo Dahuneyo Anjali Karaneyo Anuttaram Punya Ketan Lokasati Andamayam Sangha Mikitin Karamasai Supati Pati Guna Niyuntam Yotam Mito Ariya Pungala Sangha Sito Sila Dinamma Pavara Sayakaya Chito Wanda Maham Kamariya Nakaman Susudam Samgoyo Sambapaminam Salanam Ke Mamatama Tatayami Sahipanam Vandamidam Sirenaha Sanghasa Hasmina Soa Sangho Me Samikisara Sangho Dukha Sangata Cha Vedata Cha Dasame Sanghasa Haniyademi Sariranji Vidanjida Vandanto Ham Charisami Sanghaso Patipanata Nati Me Sarananyam Sangho Me Saranam Varam Etena Satya Vajena Vandeyam Satya Sasane Sangham Me Vandamanena Yam Punyam Pasutanida Sabbe Piyantaraya Me Mahesum Dasate Jasa. Pachawe Kidwayam Jivaram Baribuddha Danyavadeva Sita Sampapagataya Unga Sampapagataya Mansamakasa Vatata Pasi Sapasapasana Papagataya Yavadeva Vikopina Paticharanata Ajamaya Pachawe Kidwaya Pinda Pato Baribuddha So ne Vandavaya Namadaya Namandana Vibhusanaya Yavadeva Masakaya Sampiti Yapanaya Vihim Suparatya Brahmacharya Nugahaya Yeti Puranam Chavedanam Patihanka Minavan Chavedanam Naupadesami Yatra Jame Bhavisati Haravachata Chapasya Vihara Jati Ajamaya Ajare Kidwaya Sinivasanam Bhariputam Danyavadeva Sita Samparingataya Unha Samparingataya Vansamakasa Vatata Pasi Sapasampasanam Paringataya Yavadeva Duharisana Vinodana Patisala Ajamaya Pachavekin Vayo Dilana Pachi Sanja Parikara Pariputa So Yavadeva Upanana Veya Patikana Vedanama Patikataya Abhya Vaja Paramataya Page 170
Karaniya Mata Kosalena Yamban Sandam Baran Visamecha Saku Joja Saru Joja Suva Joja Samuruana Temani Sandu Sagoja Sabaroja Abaki Joja Salo Gavati Santindriyo Jankaroja Abhagavo Suana Gido Najakura Samachari Kenche Yena Vinyu Bhave Bhadeyo Sukhino Akimino Huntu Sambe Sata Bhavantu Sukhitata Yeke Jivana Buddhate Tassa Vata Varavana Vasesa Digavaye Mahantava Manchimara Sakanugatula Gitavaye Jarintaye Janure Vasatya Vidure Uddhava Sambhava Seva Sambe Sata Bhavantu Sukhitata Navaro Paramigo Beta Nati Manyeta Kata Jina Kinchi Vyaro Suna Patega Sanya Nanya Manya Sadhu Kamichaya Mataya Tanya Putta Ayusa Eka Putta Manurake Evam Pisama Puttesu Mana Sambhavaye Aparmanam Metancha Sambhavakasmi Mana Sambhavaye Aparmanam Buddhana Doja Teriyancha Asampadana Verana Sapatan Dipancharana Sinawasi Vayavakaso Vigatamita Etan Sadega Vitaya Brahma Mettā Vihara Vidamahu Dikincha Pagama Sila Vadasaneda Sampana Kame Suvinaya Vedam Nai Jatu Gavasaya Borane Titi. Page 40. Three times. Agasampa Jampomata Devanaga Mihiga Punyatanga Modantu Chiranakantu Buddha Sasana Agasampa Jampomata Devanaga Mihiga Punyatanga Modantu Chiranakantu Buddha Sasana Agasampa Jampomata Devanaga Mihiga Punyatanga Modantu Chiranakantu Buddha Sasana. Page 33. Aham Sukhito Homi, may I be happy. Nidukho Homi, may I be free from stress and pain. Awero Homi, may I be free from Ānāpānasati. Abhiyam Prajo Homi, may I be free from oppression. Anigo Homi, may I be free from trouble. Sukhi Atana Pariharani, may I look after myself with ease. Someday Satta Sukhita Huntu, may all living beings be happy. Someday Satta Vera Huntu, may all living beings be free from animosity. Someday Satta Aviya Praja Huntu, may all living beings be free from oppression. Someday Satta Nika Huntu, may all living beings be free from trouble. Someday Satta Sukhi Atana Pariharantu, may all living beings look after themselves with ease. Someday Satta Sambhadukha Vanchantu, may all living beings be free from all stress and pain. Someday Satta Sampatito Viyachantu, may all living beings not be deprived of the good fortune they have attained. Someday Satta Kamma Saka Kamma Dayana Kamma Yoni Kamma Bandhu Kamma Patisarana. All living beings are the owners of their actions, heir to their actions, born of their actions, related through their actions, and live dependent on their actions. Yang kamman karisanti kamiyanam va papakam va tasadayana manisanti. Whatever they do, for good or for evil, to that will they fall. Someday Satta Sadahantu Avera Sukha Jivino, may all beings live happily, always free from animosity.
Katang Konya Palang Mai Someday Nani Lord today. May all share in the blessings springing from the good I have done. Otu Sambha Sumangalam. May there be every good blessing. Rakantu Sambhadevata. May all the devas protect you. Sambhavunanubhavena. Through the power of all the Buddhas. Soti Hantu Nirantara. May you forever be well. Onto Sambham Sumangala. May there be every good blessing. Rakantu Sambhadevata. May all the devas protect you. Sambhadanmanubhavena. Through the power of all the Dhamma. Soti Hantu Nirantaram. May you forever be well. Otu Sambham Sumangalam. May there be every good blessing. Rakantu Sambhadevata. May all the devas protect you. Sambha Sanghanubhavena. Through the power of all the Sangha. Soti Hantu Nirantaram. May you forever be well. In Asia, this is the last full moon of the rainy season. And it marks two events. First here at the monastery. One is the day in celebration of Nagas. The Nagas reported to protect the religion. Ajaan would have a ceremony every year at the state, preparing the Naga food and thinking of the Nagas, showing appreciation for the protection they've given us. It's also the night on which the Buddha delivered the Ānāpānasati Sutta, setting out the 16 steps, and showing the relationship to the 4 establishings of mindfulness, the 7 factors for awakening, and clear knowing and release. So the best way to celebrate that is to practice breath meditation, as we're doing right now. But the 2 events connect with the 7 factors for awakening.
The Nagas are supposed to have 7 heads. They represent those factors for awakening. So how are those factors related to the breath? Well, it depends on how you approach the breath. Begin with your mindful of the breath. You keep it in mind. This is where you want to stay. You're mindful of all the things you learned about dealing with the breath. You try to bring them to bear. So you can recognize when something comes up. If it's a thought that's related to the breath, you want to encourage it. If it's one that's not related to the breath, you want to let it go. As for those that are related to the breath, that's where we come into the second factor for awakening, which is analysis of qualities. You want the breath to engage your imagination. It's not a dry analysis. Well, this is good and that's bad. You want to think about how the breath has an impact on your health of the body, the health of the mind. And it's your direct experience of the body. In fact, it's so direct that we tend to overlook it. John Fuhren called it the grass at the gate of the corral. The cows are kept in the corral, and when the gate is open, they go running out to find grass out in the meadow. And then they look to see that there's grass right there at the post next to the gate. The breath is so close that we don't see it. Our focus is further out. We bring the focus back in, get ourselves acquainted with this breath energy in the body. Where does it flow? How does it flow? How do you promote it? I know some people who push it around a lot. When they're pushing it around, they're not pushing the breath, they're pushing the blood and the lymph. And that can create a lot of tension in different parts of the body, especially if it gets stuck up in the head. You've got to remind yourself, breath flows through everything. What runs up against pressure is the liquid element. The breath element doesn't have pressure. It flows. And it's all around you. Remind yourself that your awareness is not focused ahead of you. We tend to think that way because our eyes are focused ahead of us. But when we close our eyes, we remind ourselves that our awareness of the body is all around. So think of the breath bathing you, or that you're wearing the breath. And as you think in these ways, you realize you're working both with the breath and the perceptions around the breath. That's what analysis of qualities is all about. Getting to know your mind as you engage it in something interesting. There are people who used to criticize Ajaan Lee, saying, how can you teach people breath? What is there to gain insight with? It's just in and out, in and out. And his response was, that's all you see, then that's all there is. The implication being is that if you look more carefully, you see there's a lot here. The way mental events interact with physical events. It's right here in the breath, and those perceptions that you have with the breath. So as you take an inquisitive attitude towards the breath and the mind's relationship to the breath, both of them as they relate to the present moment, and as they relate to the process of fabrication going on in the body and the mind. You're bringing your discernment to bear. And the discernment is what's going to give you your insights. But for the insights to get solid, you have to develop further. It's first to give rise to a state of concentration. You can say that the 7 factors of awakening describe how you go from right mindfulness to right concentration through discernment. Because the next step is basically right effort.
Once you see what's skillful and what's not skillful, focus on what you can do to give rise to what's skillful and let go of what's not. Keeping in mind that this is what you want to train the mind in, so that its attitude all the time. As life goes on, illness comes, aging comes, death is going to come. And you still want to engage in right effort, even as you're dying. So think about that. If you're having difficulties right now, think how difficult it's going to be then. You have to develop the right attitude. On the one hand, you have to accept the things that you cannot change. But you also have to have an attitude of defiance. That whatever opportunity you have to not suffer, you're going to take it. This is why we look into the qualities of the mind. As we get older, the strength of the body goes down. But the mind doesn't have to be that way. But there's a strong temptation as the body weakens, the mind weakens as well. And you want to fight that temptation. That's why I said defiance is the attitude. We hear so much about acceptance, acceptance, acceptance. And there are things you do have to accept. But you also have to accept the mind's potential to not suffer. That requires you to be defiant. You're going to develop your strength in spite of the weakness in the body, in spite of the difficulties that the body might give you. As you're dealing with the breath, you find that there are ways in which you can breathe that create a lot of discomfort in the body. And if you're engaged in that kind of breathing, don't just sit there and continue with it, figure out what's wrong, what needs to be changed. And if you can't figure anything out, just allow the breath to come in and go out for a while and watch it without any interference on your part. If the body's going to breathe, it's going to breathe on its own. And see what it does. Because sometimes you have some preconceived notions about the breath that you've been applying, and they're the problem, but you don't see them. The best way to see them is to tell yourself, okay, no interference, no engagement with the breath at all. You watch the breath, but you're not going to do anything to change it. See how the body breathes. Then you may catch sight of something you didn't see before. Then you can make use of that. So right after, there's a combination of acceptance and defiance. A combination that we have to keep going. We have to cultivate now so that we can maintain it as things get even more difficult inside the body. So when you can do that, then it's going to be a strong sense of energy. Hollywood good tea can be rapture, refreshment, energy. For some people, it's very strong. For other people, it's not so strong. But John Lee talks about a sense of fullness in the body. The breath energy seems full. Not that you're pumping up air into the lungs so much. But you get a sense of when the nerves in the body feel depleted or when they feel full of energy. Again, it's not a frenetic energy. It's just a nice, solid energy. John Lee calls it a solid energy. And how do you breathe? It gives rise to that. How do you think of the breath in a way that gives rise to that? When your efforts are right, there will be that sense of energy. And then when you've had enough of that energy, things will then grow calm. That's the next factor for awakening. Then the concentration. In the steps of breath meditation, they talk about being sensitive to the mind, then gladdening the mind. This is where you energize things. And then concentrating the mind. In the descriptions of jhana, they say first that you have a sense of ease and refreshment. First, based on seclusion, the fact that you're simply not thinking about things that would have a bad impact on your breath energy.
bad impact on your sense of the body right now. There's a sense of ease that comes that way. Then as the mind begins to settle in, it becomes more and more one with the breath, then you move from calm to concentration. This is where things begin to seem really strong and solid inside. So you maintain that balanced focus. Because at this point, you're no longer engaged so much in the directed thought and evaluation and involved in analysis of qualities. You're just there with the object, one with the object. And then from there, it gets to the point where the breath grows very still. The rapture is caught. Even a sense of ease. It's there, but it's so subtle that it's more like equanimity. Everything's very, very still. You learn how to maintain that stillness with a sense of balance. And that's how dealing with the breath relates to the 7 factors for awakening. Then they, in turn, relate to clear knowing and release. In other words, you practice them in such a way that they are based on seclusion, it's based on getting one concentration. And then you develop them in such ways to give rise to dispassion, cessation, and letting go. What that means is you look at your hindrances and distractions in a way that gives rise to dispassion. You realize that the hindrances are not something barging in from outside. You are actively working and fabricating them. Why are you expending energy in that way? As long as you find them interesting, as long as they have no more, you'll keep on doing it. But when you see how they arise, how artificial the whole thing is, and how to keep them from passing away, you have to keep them going. You begin to see, what's the allure? Why do you go for these things? So the best way to know the allure is to get the mind not to go for them. Order it and see how it complains. A little bit of this shouldn't be too bad. A little bit of that shouldn't be too bad. You've got to be firm. No. Because you see that a little bit of this or that can eat away at your concentration. About innocent little pleasures. They take their toll. When you can realize the drawbacks, that's when you develop this passion. It's because you were fabricating them to begin with. When you are dispassionate toward them, they cease. And you just let go of the whole problem. That's when you're dealing with distractions. Ultimately, you turn that same analysis onto your concentration. When things are solidly established, you get better and better at the concentration. You begin to see, okay, this too is fabricated. It has its drawbacks. And there comes a point where you get exasperated with the fabrication. Why can't there just be stillness? Without you having to keep on maintaining it, looking after it. So again, you look for the allure. Look at the drawbacks. Even your concentration has its drawbacks. Buddha says this of all 5 of the faculties. They have their allure, but they also have their drawbacks. Compare those. That's when there's dispassion, even for concentration, even for your discernment. You have to let go of that as well. It does its work, but then you put it down. Like tools. Making a chair, making a desk. As long as you still haven't finished it, you
Keep your tools in good shape. When the desk is finished, you don't go keeping your tools in your hands, because if you could mark up the desk at that point, you put them down. That's how breath meditation leads to clear release, through going through the factors for awakening. So understand, when we think about the nagas, think about the Buddha teaching breath meditation, think about them together. Try to bring all of these things together. When we talk to them, in terms of analyzing that this factor and that factor seems to scatter things out. But remember, it all concentrates right here. When you're here with a sense of interest in what you're doing, all those factors come together. Especially interest, motivated by the desire to do this well. And to do this in such a way as to give rise to a solid sense of well-being. And then getting more and more particular about what really counts as well-being. You're not going to be willing to settle for second best. Remember the Buddha's teachings on contentment. You're content with your outside conditions, but you're not content with this level of skill in the mind. To say nothing of being content with unskillful factors. You work on the skillful ones and just keep at it, keep at it. As Ajaan used to say, you have to be crazy about the meditation in order to do it well. It's that element of finding that it captures your imagination. It captures your desire. It challenges you. What would you like to do this really, really well? When you have that attitude, everything comes together. One เพ็ญเดือนนี้เป็นคืนสุดท้ายของฤดูฝนตรงกับวันลอยกระทงซึ่งสมัยที่อยู่กับท่านพ่อมันจะมีพิธีทำอาหารพญานาคระลึกถึงคุณของพญานาคทั้งหลายตั้งแต่พญานาคมุจลินจนถึงพญานาคในปัจจุบันที่รักษาพระศาสนาอีกอย่างหนึ่งเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงอานาปานสติสูตรอธิบายอานาปานสติ16 ข้อที่ทำให้เกิดสติปัฏฐาน 4 โพชฌงค์ 7 อวิชชาและวิมุตติเหตุการณ์สองอย่างนี้มันลงเอยกันตรงที่โพชฌงค์ 7กระดามความเข้าใจพญานาคที่เป็นพญานาคจริงๆมี7 เสียงเป็นสัญลักษณ์ของโพชฌงค์ 7เพราะฉะนั้นคืนนี้เราเลิกถึงโพชฌงค์ 7ผสมกับอานาปานสติมันมีอะไรบ้างข้อเริ่มแรกมีสติสัมโพชฌงค์คือความระลึกถึงลมระลึกถึงความรู้ที่เราได้มาที่เราเคยปฏิบัติมาอะไรควรเวลากำหนดอยู่กับลมระลึกถึงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรามีอะไรบ้างที่จะช่วยและสิ่งไหนที่จะเป็นศัตรูต้องรู้จักแยกออกการที่เหมือนกับนายทวารที่ป้องประกาศ
ใครจะเข้าใครจะออกต้องรู้ว่าคนไหนเป็นเพื่อนเป็นมิตรที่ควรจะเอาเข้าคนไหนเป็นศัตรูที่ควรจะเคลียร์ออกเป็นหน้าที่ของสติส่วนความคิดที่ควรจะใช้นั้นเป็นธรรมวิชญาการพิจารณาเลิกแฟนในธรรมะทั้งหลายคือธรรมะกุศลธรรมกับอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราที่จะทำให้ถูกต้องแล้วก็ต้องสนใจจริงๆใช้ปฏิภาณของเราการที่จะรู้จักจิตใจของเราไม่ใช่ว่าเป็นว่าท่านบอกว่านี่เป็นกุศลแล้วจะทำท่านบอกว่าอันนั้นเป็นอกุศลแล้วไม่ทำเราเองต้องคิดว่านี่มันน่าสนใจลมหายใจของเราธาตุลมในตัวของเราการของมันมีอิทธิพลมากกับสุขภาพจิตสุขภาพร่างกายมันเป็นยังไงต้องเกิดความอยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจเราจะได้ปฏิบัติในธรรมะข้อนี้ได้บางคนก็บอกว่าเอาลมแผ่ทั่วตัวมันขึ้นอยู่หัวแล้วจะเกิดติดอยู่ในนั้นแสดงว่าเขาไม่ได้แผ่ธาตุลมก็แผ่ธาตุตาก็เลือดกับน้ำเหลืองมันจะเกิดติดได้ก็ธาตุลมมันไม่ติดเพราะมันผ่านได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นพยายามแยกออกไปเกิดความสบายเกิดความแคล่วขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งให้เราคิดเสมอว่าที่เขาบอกว่าดูลมตอนที่เราอาจจะมีความรู้สึกว่ามันอยู่ต่อหน้าต่อตาเราอยู่ข้างหน้าไม่ได้อยู่ข้างหลังแต่ที่จริงถึงแม้ว่าตาของเรามันมองไปข้างหน้าพอเราหลับตาแล้วความรู้ของเราก็ต้องออกกระจายทั่วทุกทิศทุกทางธาตุลมก็อยู่รอบตัวเราเรียกว่าธาตุลมเข้ามาในร่างกายของเรามันอาบร่างกายทั้งก้อนเลยทั้งหน้าทั้งหลังข้างบนข้างล่างเสื้อผ้าที่เราใส่มันอยู่รอบตัวเราจนหนังของเราอยู่รอบตัวเราถ้าเราทำความรู้สึกแบบนี้จะเป็นยังไงตรงนี้แหละที่เราเห็นว่าลมกับสัญญานี่มันเกี่ยวข้องมากทีเดียวเรามีสัญญาแบบไหนในจิตใจของเราเกี่ยวกับธาตุลมมันก็จะบังคับให้ลมเป็นไปตามนั้นเพราะฉะนั้นเราควรจะปรับสัญญาของเราให้ถูกต้องเพื่อจะได้เกิดความสุขความสบายขึ้นมาเมื่อเราเข้าใจแล้วช่วงข้อต่อไปวิริยะคือความเพียรตั้งใจว่าจะทำให้ดีที่สุดที่จะทำได้สิ่งไหนที่เป็นอกุศลเราก็ละสิ่งไหนที่เป็นกุศลเราก็ทำบางสิ่งบางอย่างก็ต้องยอมรับที่เราพิจารณาสภาพร่างกายของเราท่านบอกความจริงว่าเกิดมาแล้วต้องมีแก่ต้องมีเจ็บต้องมีตายมันเป็นเรื่องไม่ใช่คนแก่แล้วจึงจะคอยคิดตอนที่เรายังหนุ่มสาวๆมันควรจะคิดแหละต้องเตรียมตัวไว้ถ้าเราไม่ตายก่อนก็ต้องแก่เราจะทำยังไงมองดูคนแก่ทั่วไปบางคนเหมือนกับมดท่าเพราะร่างกายทุพพลภาพขึ้นมาจิตใจก็ทุพพลภาพด้วยซึ่งพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นร่างกายก็แก่ก็จริง
ที่จิตใจของเราไม่จำเป็นที่ต้องแก่กำลังกายตกแต่กำลังใจไม่ควรจะตกต้องทำใจสู้จะเอากำลังใจให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ขณะเจ็บแล้วมันบอกว่าใจสู้ตายแล้วใจสู้ทำสร้างกุศลทำให้ได้ที่นี่เราอยู่ดีๆมันก็ขี้เกียจขึ้นมาจะเป็นยังไงดีขนาดนี้ยังทำไม่ได้แล้วก็เวลาใกล้จะตายมันจะทำได้ต้องฝึกจิตใจของเราให้มันเกิดใจที่สู้ขึ้นมาในขณะนี้พอเกิดมาแล้วทุกในร่างกายก็เป็นธรรมดาทุกในโลกเป็นเรื่องธรรมดาต้องยอมรับแต่ทุกในจิตใจของเราไม่ต้องยอมรับเพราะมันไม่จำเป็นในทุกธรรมชาติธรรมความทั้งหมดเป็นธรรมดาถ้าไม่ยอมรับมันก็แย่แต่ว่าทุกในจิตใจของเราไม่ใช่ทุกธรรมชาติมันถูกสร้างด้วยกิเลสตรงนี้เราควรจะสู้อย่างอาจารย์มหาบัวก็บอกไว้ว่าร่างกายเราแก่ลงไป เราควรจะค้านความดีออกจากร่างกายเท่าที่จะทำได้ถึงแม้ว่านั่นก็ทำไม่ได้นี่ก็ทำไม่ได้ให้พยายามดูสิ่งไหนที่เราทำได้ก็ทำในสิ่งนั้นซึ่งเป็นความดีนี่บริครับไม่ใช่เพียงธรรมดาเพียงแบบสู้จากนั้นเกิดปิติคือกำลังจะสร้างทั่วตัวก็ถ้าว่าเราแต่งท่าลงไปดีในขั้นแรกนะก็จะให้มีกำลังว่าธาตุลมเต็มแต่มันไม่ใช่เต็มด้วยอากาศนะมันเต็มด้วยพลังของลมเราหายใจแบบไหนเรียกว่ามีความอิ่มความเต็มให้รักษาความเต็มนั้นไว้มันก็ระงับทุกเวทนาได้บางอย่างและอย่างน้อยให้ทำให้จิตใจของเรามีฐานที่มั่นคงก็ลมเหนียว มีความเอ็มพอสมควรแล้วใจของเราก็จะสงบว่าสติร่างกายก็สงบ ว่าจิตใจของเราก็สงบจากนั้นก็ตั้งบ้านก็ท่านอธิบายว่าเวลาฌานที่หนึ่งปิติกับสุขเกิดขึ้นมาจากที่ใจของเราไม่เกี่ยวข้องกับอกุศลธรรมแค่มันระงับแต่ยังไม่ได้ลงทีเดียวถ้าลงทีเดียวนั้นรู้สึกว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวแบบลมที่เข้าที่ออกธาตุรู้ของเรากับธาตุลมมีความรู้สึกว่าเป็นอันเดียวกันสมาธิ ซึ่งมันขั้นไปจนกระทั่งความเอี่ยมแล้วก็มันค่อยคลายไปขณะความสุขก็คลายไปความสุขละเอียดมากจนเรียกว่าเป็นอุเบกขาลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็นิ่งไม่ได้นิ่งพอเรากั้นไปนิ่งเองเพราะว่าใจของเราสงบไม่มีความรู้สึกว่าอยากจะหายใจแต่ว่าธาตุลมมันเต็มมันถึงกันหมดทั่วตัวที่เราไม่ได้บังคับให้มันหยุดมันหยุดของมันเองหยุดเพราะว่าเส้นลมมันถึงกันหมดอิ่มหมดนี่เราปฏิบัติ ในโพชฌงค์
ตามอานาปานสติที่จริงโพชฌงค์นั้นจะเป็นใบเพื่อวิชาและวิมุตติยังไงท่านบอกว่าปฏิบัติให้ได้สมาธิก่อนจากนั้นก็พยายามปฏิบัติเพื่อวิราคะการปฏิบัติเพื่อวิราคะไม่ใช่ว่าเราจะคิดขึ้นมาเฉยๆเริ่มแรกต้องดูความคิดที่ฟุ้งซ่านที่จะมารบกวนสมาธิของเราว่าเป็นสิ่งที่จิตใจของเราปรุงมาแต่เราจะไปโทษสิ่งภายนอกว่าเขาทำอย่างนั้นเขาทำอย่างนี้เราเองมันปูไปว่าเขามันจะโทษใครถ้าใจไม่สงบเดี๋ยวผู้ชาเคยพูดว่าเสียงเข้ามาไม่ใช่เสียงมารบกวนเนี่ยเราเนี่ยรบกวนเสียงความคิดเช่นกันความคิดเข้ามาลอยเข้ามาเราไม่รบกวนเขาแต่นู่นแต่นี่มันกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาที่เขาพูดขึ้นมาความคิดแบบนั้นนั่นเป็นเรื่องกรรมเก่าแต่ที่เราทำต่อนี่เป็นกรรมใหม่ที่เรากำลังสร้างอยู่ต้องเห็นว่านี่เรานี่แหละเป็นผู้ทำให้มันดีเลยทำไมชอบนะความโลภความโกรธความหลงหรือนิวรณ์ทั้งหลายแหละมันมีเสน่ห์ตรงไหนเราไม่เข้าใจถึงเสน่ห์ของมันแล้วก็มีทางที่จะพ้นจากมันได้ต้องยอมรับกรรมฉันทะเราก็ชอบพยาบาทเราก็ชอบอยู่ง่วงเราก็ชอบฟุ้งซ่านรำคาญเราก็ชอบอีกความลังเลเราก็ชอบส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเลยจิตใจของเราต้องไปค้นหาส่วนนั้นให้ได้เราจับได้แล้วก็ต้องนึกถึงโทษของมันว่าโทษมันมากกว่าเสน่ห์มันหลายทางมันจะเอามันทำไมสร้างความทุกข์สร้างความเดือดร้อนแล้วเราเองมันเป็นผู้สร้างขึ้นมาจะสร้างสิ่งที่จะทับถมเราทำไมมันได้ประโยชน์ตรงไหนที่เมื่อเราคิดมีด้านก็เวลาคลายเราเกิดเวลามันจะสร้างมาทำไมมันก็หยุดมันดับแล้วก็ปล่อยไปมีการพิจารณาอีวรทั้งหลายเนี่ยทำไปทำมาครับหันมาดูสมาธิผู้นำเราพิจารณาเช่นนั้นเหมือนกันเพราะมันเป็นสังขารธรรมหรือสังคตธรรม ที่มันโปร่งแต่ถึงจะสงบก็จริงอยู่แต่ว่าความสงบนั้นต้องรักษาต้องดูแลต้องค่อยปรุงค่อยแต่งมันจะอยู่ได้ทีนี้พอความรู้สึกของเรามันก็ละเอียดข้าวมันก็เบื่อขึ้นมาถ้าไม่ใช่เบื่อแบบที่ว่าอยากจะไปหาสิ่งภายนอกในโลกดูโลกมันก็น่าเบื่อเหมือนกันเราต้องการสิ่งที่ดีกว่านั้นสิ่งที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่งจากของเราก็น้อมไปในทางนั้นมีวิธีเกิดวิชาวิมุตติขึ้นมาซึ่งตั้งอยู่กับลมของเราที่เมื่อเราแยกออกไปดูมันมากเรื่องแต่ที่จริงมันไม่ใช่อะไรมากเราก็ดูลมด้วยความสนใจด้วยความอยากรู้ทำยังไงจนจะได้ความสุขที่มันคงที่สุดแค่ความคิดอันนี้ถ้าเรารักษาไว้ให้ดียังค้นหาเกิดความเข้าใจเราปฏิบัติมาใช้สงบเฉยๆสงบเพื่อจะเข้าใจเพื่อจะพ้นถ้าคิดอย่างนี้ได้หลายเรื่องเรื่องเดียว
ฉะนั้นให้เกิดความสนใจในเรื่องของลมมันจะพาเราเข้าใจในเรื่องของจิตด้วยเพื่อเข้าใจในเรื่องของจิตอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วเราจะพ้นการทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการรู้ต้องการเห็นมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ที่อื่นเรียกว่าทำทัศนะของเราให้ถูกต้องความดีทั้งหลายมันจะไหลตามมา